ei , ma ei tea , kuidas seda kutsuda peaks . Nend ei , liikuv tool . ma kutsun nii liikuvaks tooliks . see on pesemis . Ma vihkan neid tooli . palun ära räägi , siin mängus on ka vaimud . aga mulle meeldivad vaimud . et ma olen ise ka nagu vaimud ja teenenud , aga ikkagi pole tulnud välja . nii , nüüd ma pean mingisse tunnelisse minema . ma ei tea , kuidas nagu esimese osaga oli . ma ei tea , miks need nekrod ei tulnud minu juurde . aga nojah , ma lähen siis edasi . kohe , surnud mees . kui tore . jälle surnud tõmblevad . mis sellel mängu viga on ? nii . nüüd ta sõidab juba mingisse eri loomväe . ma arvan nii . vot , jälle nekro . Oh, kuidas ma tean , oi . perse oli . mine . tahad võiks lõuga saada ? tahtsidki . see peaks olema rahaga seotud . ma proovin uuesti . nii , mis nüüd on ? Small . näed , kui ilus see on . nii . nüüd peaks minema , oota . siia peaks minema liftisse , üles või alla . nii , nüüd ma saan uuesti . minut juba on täis . kuna ma saan nagu püstooni . jälle mingine õudusoht . ma võtan siin poolt . ei saa . aga ma liigun edasi . no , hea saab . hea . hea . vot . no , tule . väga hea . nii . oota . vist nende tundmise eest nagu uuesti saab ka nagu häid asju . mingine inimene hõikab . ma vaatan , vot mis siin on . et ma ei teadnud , miks see nagu see räägib .
sellepärast, et ma kasutanud mingis programmi, mis aeglustab seda FPS, mis nagu alle ääres näitab. Ma ütlen, et seda ei seanu proovi, kui sa võinud. Et vaatada, kuidas nagu see programm sobib. Aga siin on nii tundub natuke aeglane. Ma pean otsima uuele otsa softwareja või mingi filmi oma. Ta? Ma tee kiiresti. No, ma ei saa mängudes võt selles aru, et miks kohe võtta kodeenana jääb hiljaks. Mine. Juba kolm koletis. Pusis kaks tulid. Siis on mina ja... Siin pidi jõud mingine koletis ka olema. Ei saa olnud. Vot. Aga tänud, et me vaatame uuesti, siis järgnevas osas jälle näeme. Nii pakka.